Danki Señor, aleluya. Sí, Señor. Danki Tata. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Tata. Danki, Señor. Ora bon dia. Aleluya. Yes. Danki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Tremendo. Ahora buen día, nuestro hermano Silva. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. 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 Aleluya, gloria na Dios. Mi rumannan tur, Dios bendiciona mi rumannan tur. Tenga mente aquí, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, aleluya. E 17 di december aquí, tremendo. Aleluya. Danki Señor. Oh Dios, danki Señor, oh Dios, nos cada un de nos casa aki. Un relacion íntimo, Señor. Tata, den momento, Tata, ku nos ta encontrá bo. Den momento ku nos a ku bo a planea, e momento ku bo a buta i bo a siña nos di bini hunto den bo presencia. Pa engrandecé bo nomber i pa na bo tur honor i gloria, Señor. Oh Dios, e djashete di december aki, 2025, Señor, djarason. Tata, oh Dios, ku kurason abrí, Tata, pasobra bo a bisa nos ku ta nos ta e porta, nos ta e kanal. Pa bo ministrá dor di nos den bida di nos yunan, den bida di nos kasá, den nos bida matrimonial. O Dios, den bida di tur nos ser kerinan. Date mente ki, o Dios, posishoná bo mes. Pasobra nos ta sali bisa bo, Señor, pa bisa den buki Isaías 54, versículo 17, ku ningun arma ku wòrdu formá kontra nos lo no prosperá, i tur lenga ku lantra kontra nos den huskamentu lo bo kondená, i nan tur lo bai tera seku. O Dios, e mente ki Tata. E mente ki nos ta encomendá nos obranan na abo pa nos plannan wòrdu establesé. Pasobra Señor bo ta bisa den Salmo 91 versíkulo 11 den mente aki, Pasobra Señor lo duna su angelnan enkargo di nos pa warda nos den tur nos kamindanan, o Dios. Tata, ministrá, Señor. Ministrá, o Dios, kaminda nos no por a komprondé. O Dios, kaminda nos a kere nos ta nos so, bo tabata huntu ku nos, Señor. Pa laga nos mira bo. Pa laga nos komprondé tur mainta bo ta einan. E relashon íntimo, Señor, ku bo siña nos forma ta den un akuerdo, den unidat di un spiritu, Señor, o Dios. Tata, nos bin pa nos so. Nos a bin pa bo ministrá dor di nos den bida di nos yunan, den bida di nos nietunan, den bida di nos ser kerinan, den nos kas, den nos trabou, tur kaminda, Señor, o Dios. Aleluya! Date mente ki, Señor, o Dios, laga bo palabra ta prioridat den nos bida, den nos kas. Den bida di nos yunan, den bida di nos nietunan, den bida di tur ku ta rònt di nos, pa nan tambe tin éksito i proridat. Pasobra Dios, bo ta e Dios universal, Alfa, Omega. Tata, bo por ta kinan awoki, bo ta na Hapon, Bo ta na Alaska anto bo ta na Chile, tur kaminda bo ta. Basta e kurason ku bo ta ministrá tur di dje ta fiel anto puru. Den mente ki Señor, o Dios, danki Tata, danki Tata, o Dios, ku mi bo bini bo dilanti, Señor, o Dios, komo instrumento, komo instrumento pa bo ministrá dor di nos den kada un ruman, den kada un kas, den kada un situashon, kada un ku a bin, o Dios, den ku kalke situashon, bo por ta tabata den kiko ku bo ke ayera, ayera nochi, ayera tardi, ayera mainta, awor ate, pero awor ki un tu ku nos den unidat, un akuerdo, bo ta den viktoria. So Dios no ta permití nos ku ta su yunan bini huntu. Den un akuerdo. Einan e ta, e ta kaminda bo ta awe den bo kas. Aleluya! Gloria na Dios! Tata Santu, danki o Dios pa mi bida. Danki pa bida di mi kasá. Danki pa mi bida matrimonial. Danki pa nos yunan, nos nietunan, nos ser kerinan. Danki pa ministerio. Mi ta bendishoná ku bo forma di tur mainta. Di forma e kurpa, e kurpo Dios ku ta sin mancha, sin ploi, e kurpo Dios Tata ku ta di abo, ku abo ta bin glorioso. O Tata, den e nomber di Yeshua Mesias, Señor, o Dios Tata, danki pa bo boluntat ku lo ser kumplí den e mente aki kompletu, den nos kada un su kas, den nos kada un su bida, o Dios, kada un di nos ku a kuminsá un trabou, ku bo kuminsá un trabou den dje, Bendiciona nos ta, oh Dios, cu ta bo Spiritu Santo lo guia nos n'e proposito, e proposito cu bo a forma. Oh Dios di gloria, aleluya. Bendiciona ta nos rumannan tur den mente aki. Nos tur rumannan, nos ser kerinan drumi riba den hospital, riba cama na cas, verpleeghuis, bejaardenhuis, calke situacion di division. Difísil di malesa den e nòmber di Kristu Hesus nos ta dekretá i deklará e sanger presioso den mente aki den tur su bida aleluya gloria na Dios aleluya ministrá mi Señor e mente aki un mente tremendo un mente glorioso un mente Señor o Dios nos tur o Dios rònt Hulanda Boneiru Kòrsou Aruba Sint Maarten ta huntu. Pa engrandesá bo nòmber. Tata pa bo ministrá tur di nos. Ruman Kenneth. Dios bendishoná abrigamente. Bon dia, bon dia ruman. Ruman Ruthmila, Medani La Cruz. Mòru bon dia, aleluya. Sheritza Chinga. Mòru bon dia, aleluya. Kenneth Mackay. Randolph Sench, aleluya. Gloria na Dios. Nos ruman Valentin, Giovanni, mòru mòru bon dia ruman. Haleluya gloria na Dios Tata Sante Meinte ki ta bendishonanto tremendo. Nos ta bini ku nos ruman Ruthmila Medani La Cruz dilanti bo trono, o Dios. E diesshete di dezèmber ki Ruthmila Medani La Cruz lantando Señor o Dios guiá dor di bo Spiritu Santu biniendo huntu ku nos den bo presensia Señor o Dios pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria pasobra Ruthmila La Cruz a komprondé den unidat i den unidat i den un akuerdo o Dios Tata komo un kanal bo ta ministrá tur di shete debido su yunan ku su nietonan su bida matrimonial su kasá tur o Dios di gloria aleluya Meinta ki tu meinta tremendo Un meinta glorioso, un meinta caminda Tata nos biña engrandece bo nomber huntamente den un acuerdo, Señor, oh Dios, pa cos tan grandi si ke sosode e 2025 ki ta acabando, Señor, oh Dios, pero nos ta den gloria, nos ta bai 2026 completo, completo, tur, tur, y tur locual cu bo papia nos piede mi mira tambe, Tata lo prospera, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona, laga nos yama Dios danki, ban grita na Dios, rumannan. Danki, Tata, oh Dios, pa nos ruman Ruthmila Medani La Cruz. Danki pa bida su yunan, su nietunan, oh Dios, su kasá, Señor, pastor di kas. Danki, oh Dios, pa bo tempo apropiá, oh Dios, ku bo boluntat lo ser kumplí 100% den e ministerio aki, den e kas aki na Den Helder, aleluya. Danki, oh Dios, pa e spiritu di perseverancia, e spiritu, oh Dios, ke la perseverá pasobra e sa, Señor, oh Dios, e tin un kaminda abo ke peta, e tin un kaminda ta bo ta ministrá, ta bo ta manifestá, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus, mira. Danki Tata, oh Dios, huntu ku nos dilanti e trono kompletu, e trono, oh Dios, e trono di bendishon, e trono di sanashon, e trono kaminda e sanger a ser deramá, e trono, oh Dios, di gloria, Tata, di sabiduria i konosementu, profundidat di bo palabra, lokualnan ku ta di, oh Dios, Tata, bendishoná Ruth Mila La Cruz Medani, oh Dios, Tata, su kas kompleto, ser kerinan tur ku ta rònt di dje, laga nan risibí kosnan, oh Dios, divino ku ta di bo, den nòmber di Cristo Jesus, danki, Tata, oh Dios, bo ta bendishoná Ruth Mila, bo ta bin ku nos ruman Sheritza Chinga, gloria, aleluya. Sheritza bo ta ei, danki Señor. Danki Tata, oh Dios, pa bida Sheritza Chinga tambe djeshete di december ki huntu ku nos den unidat un akuerdo Tata, kaminda ta bo ta ministrá, kaminda ta bo palabra, kaminda ta bo ta ministrá tur kos, oh Dios di gloria, den nòmber di Cristo Jesus e meinta ki Tata, e meinta ki ta bo palabra, e meinta ki Sheritza Chinga bini serka ya dor di bo Spiritu Santu, oh Dios Tata, pa bo ministrá dor di dje. Remite su yunan ku su nietunan ser krida tur ku ta rònt di dje. O Dios di gloria, pasobra Sheritza sa i a komprendé ku tabata prioridat di su bida. Tata, o Dios, e tamba bin pa e pan di kada dia ku ta bo presensia huntu ku tur su rumannan den unidat i un akuerdo. O Dios, komo un kanal pa bo ministra tur di nos, tur di dje, den tur e famia chinga, o Dios, den tur ku ta rònt di dje, ku un komprendé inda, Tata, ku tur dia tin ku dobla. Tur lenga tin ku konfesá, o Dios di gloria, mente ki tu minta tremendo, un minta glorioso, un minta ku ta bo poder, ku ta bo gloria, un ta nada di hende shiritsa tin huntu ku nos, laga nos grita na Dios Tata. Danki Señor, danki o Dios pa bini shiritsa, danki o Dios pa shiritsa su yunan, o Dios su nietunan, o Dios su kasá, o Dios tur, o Dios di Rotterdam kompletu. Tur su ser kerido ku ta rònt di dje, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, danki pa su trabou, danki, o Dios, pa su kas, danki, o Dios, Tata, pa su ministerio, danki, o Dios, pa e amor di abo, bo grasia riba su bida. Bendishoná ta Sheritza den mente ki Tata ka somete su mes na abo, Señor, o Dios, pa bo boluntat kontinuá, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Ministrá, Señor, o Dios. Ministrá, o Dios, bo palabra ku tur kos diabel den e nòmber di Kristu Jesus, o Dios. Ta bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta Dios Alfa i Omega, ta bo ta Dios Tata, lokual ku bo gosa nuendun pa par'é. Nada nada bo bini, o Dios, ta bo ta ministrá den e nòmber di Kristu Jesus, o Dios di gloria. Tata, bendishoná bo ta den mente ki, o Dios di gloria, bo palabra ku ministrá tur di Shanitza. Tata, o Dios, ku sabiduria. Sabiduria, konosementu, profundidat di bo palabra. O Tata, ka yega un kaminda mantende un pa yega i ministra den su bida mente aki. Gloria na Dios, Señor, o Dios, danki, Señor. Danki, o Dios, abo ta Dios Todopoderoso. Sheri su dia bendishoná pa abi bo kas i bo famia kompleto ta ser kubrí ku e presioso sanger di Kristu Hesus riba e 17 di desèmber aki. O Dios di gloria, nos ta bin, o Dios, ku nos ruman Randolph Senchi. Aleluya! Gloria na Dios Tata 17 di diciembre ki Randolph Saint hunto ku nos Tata en grandesendo bo nomber na bo tur honor i gloria bo palabra i bo poder tur kos di abo Señor o Dios Tata den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria ministra Señor ministra bo palabra o Dios ku tur kos di abo den e nomber di Cristo Jesus Señor. Tata danki o Dios, danki o Dios ku Randolph tambe guiá dor di bo Spiritu Santu, biniendo pa bo su pan di kada ku ta bo presensia, huntu ku nos den unidat, un akuerdo, ministerio, mi ta bendishoná, o Dios di gloria. Tata, o Dios, posishoná bo mes den su bida, o Tata, den tur lokualnan, o Dios, Tata, ken komprondé, ministrá den mente aki, e 17 di desèmber ki djarason ki, o Dios, Tata, laga ta algu nobo. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, laga nos tur menshoná e nomber di Randolph Sanger dilanti e trono di Dios, aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa bida di Randolph. Danki, oh Dios, Tata, pa bida di su yunan, su nietunan, su ser kerí, su kas, oh Dios, su trabou, e boluntat di abo kompleto den su bida, oe, e kaminata kompleto den su bida, oe. Bendishoná nan adolesente ta den mente ki Tata kaminda bo palabra bira prioridat, bo palabra ta bèrdat i algu nobo a sosodé. Tata den e nòmber di Kristu Hesus, danki pa sabiduria i konosementu, danki pa purifikashon di bo sanger, danki o Dios Tata pa un mente purifiká kompletu, danki o Dios pa kada stap ke ta dal ta pa yega mas serka di bo, danki o Dios Tata pa éksito i prosperidat ku ta ministrando dor di dje den spiritu serkerinan. Su yunan ku su nietunan tur, o Dios, ta bendishoná. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Tata, danki, o Dios, pa bo palabra, bo poder. Tur kos diablo e mente ke debí den tòl sencha. So su trabou, o Dios, ken unda ke yega ta bendishoná. Ken ku bin papia kuné, o Dios, lo mira kon grandi Cristo ta ku ta manifestá tur di dje, o Dios, ku lo risibí un palabra di sanashon, un palabra di bendishon den nòmber di Cristo Jesus. Vendòl sencha mente ke bo tin e tremendo. To bendiciona, aleluya. Gloria na Dios Tata pa Giovanni Valentin, aleluya. Es que de nos a salvo y awor ta bai den Hoogvliet. Giovanni Valentin, gloria na Dios Tata. Bendicionata Giovanni Valentin de mente junto con nos, oh Dios, den bo presencia. Caminda bo ta ministra, caminda bo ta manifesta, guia door bo Spiritu Santo. Giovanni pa su pan di cada dia ku ta bo presencia, Señor, oh Dios, engrandeciendo bo nomber. Na bo tur honor y gloria, oh Dios, pa bo ministra door di dje tur meinta, Señor, oh Dios, Tata, den su cas, den su ser querido, oh Dios, bo Spiritu Santo, ey, ey, Giovanni, bo sa caba un relacion intimo bo tin cu Dios den bo cas. Permiti Dios ministra den bo cas. Sende bo televishon, sende o hisa bo televishon pa bo tende henter bo kas haña e palabra, henter bo kas sinti sakudí dor di orashon ku ta ser hasi. O Dios Tata, bendishoná laga nos tur menshoná e nòmber di Giovanni Valentin dilanti e trono di Dios Tata. Danki. Danki Señor o Dios pa bida Giovanni Valentin de mente aki. Danki pa bida su ser keri en su cas. Aleluya. Den un flit completo. Bo voluntad completo Señor o Dios. Tata pa bo ministra o Dios cu ami lo mande nun por yega. Tata bo palabra o Dios cu tin poder cu tin poder Señor o Dios Tata o Dios di gloria. Bendiciona ta Giovanni Valentin de mente ki Tata caminda bo palabra bira bibu ta ministra. Caminda mande nun por yega. Gloria na Dios Tata e mente ki tormenta tremendo bo menta bendiciona bo menta caminda bo palabra bira prioridad aleluya Giovanni Valentin forsa y sabiduria y conocimento divino ta ta ministrando den bo cas awor ki aleluya Gloria na Dios un dia bendiciona pa bo ruman Tata nos ta bin cu nos ruman Kenneth Mackay Kenneth Otey aleluya Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bini kende te mente aki. Danki, Señor, oh Dios, bo voluntad completo, guiado di bo Spiritu Santo, viniendo cu tus ruman den bo presencia, engrandeciendo bo nomber y na bo tur honor y gloria, pasobra bo ta Dios di poder, bo ta Dios grandi, kende sa locual cu bo cuminsa, nunca por keda na mitad, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná ta Kenneth ka bini pa su pan di kada irenemente ki, o Dios. Basta pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria komo un kanal pa su pa bo pueblo, pa medio di su yunan ku su nietunan ku lo risibí prosperidat i éksito den mente aki. Den nòmber di Kristu Hesus, Kenneth, danki Señor o Dios pa su bida ban pan den unidat. Rumannan, menshoná e nòmber di Kenneth Mackay den bo orashon. Danki Tata o Dios pa bini Kenneth den mente aki. Djashete di december 2025 djaso danki Tata o Dios pa bini su yunan. Danki pa bini su nietunan. Danki o Dios pa su kas e voluntad di abo completo awe. Danki o Dios pa e sirbishi di evangelisa ku nan lo tin mañan o Dios e siman ki o Dios Tata ken ku bin papia ku nan lo risibi un toke special o Dios di gloria. Danki Tata pa e trabou ku bo kuminsá den bida Kenneth komo evangelist. Danki Tata e grupo ku bo ta bai kuné Kenneth un grupo bendishoná. O Tata danki o Dios Tata ku abo lo ministrá tur di nan, ku abo lo prepará tur e almanan fo'i den kas ku ora nan sali o Dios ken ku mira nan, nan lo mira Kristu kompletu ta manifestá. Aleluya Tata bendishoná. Ta Kenneth Bakay den mi tiki tata ka kuminsá algu, bo kuminsá algu den su bida tremendo. Danki pa e sabiduria, danki pa e konosementu, danki o Dios pa e famia Makay, e famia Persia, e famia Wanga, tur o Dios ku ta rònt di dje, ku tur dia lo dobla tur lenga lo konfesá kon bon Dios ta. Bendishoná bo ta Kenneth den mi tiki ku bo risibí sabiduria i konosementu, kosnan nobo lo sosodé den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, aleluya. Tata ministrá, ministrá den bida di Kenneth su kas, o Dios Tata, o Dios, angel ta subi ba Kenneth, e presensia di Dios ta kaminda bo ta den bo kas, papia ku Dios, bo Dios tende bo stem, Dios ke tende bo mes palabra, Dios sa tur kos, pero Dios ke tende bo mes papia, Kenneth, ta den orashon pasobra bo kas ta un tereno santu awoki, bo kas ta kaminda e presensia di Dios ta, ministrá Señor, o Dios, ministrá kaminda Kenneth, permiti Dios Dios ke bai profundo ku bo Kenneth. E djeshete di desèmber ki permiti Dios segun profundidat tremendo pa ministrá ei ei denan. Gloria na Dios Kenneth. Bo ta bo kas ku bo ser kriatur ta publika presioso sanger. Bo ta kanando den e sombra. Mil por kai na bo banda left, 10,000 na bo banda rèks serka bo, nada un por yega pasobra Kristu mes di e ta bin pipa den bo. Pa bo tin e outoridat hasi tur lokual no ku el hasi. Riba e planeta aki, den e nòmber di Kristu Hesus, sigui bo perseverá. Engrandesé bo fe mas i mas, aleluya. Gloria na Dios Tata, nos ta bin, o Dios, ku nos ruman Mirna Brown. Aleluya. Gloria na Dios, Mirna Brown. Bendishoná bo ta, Mirna Brown. E 17 di desèmber ki, 2025. Chama djarason, djarason Mirna, perseverando, biniendo dilanti e trono di Dios. Mirna, bo t'ei? Biniendo dilanti e trono di Dios, guiado dor e Spiritu Santu, purifiká, den, den un akuerdo, den unidat di un akuerdo di orashon. Tur meinta bo ta, Mirna. E presensia di Dios ta kaminda bo ta, Mirna. Papia ku Dios. Papia ku Dios pasobra e shelu ta abrí. Dios ke tende bo stèm, Mirna. Papia na Dios. Kòrda keda hunta bo zeta. Hunta bo zeta, Mirna. Na bo dolónan. Pasobra e tempu apropiá bo ta den dje awoki. Pa bo drenta 2026, Mirna, tur lokual ku Dios ta papia den bo bida lo kontinuá. Gloria, aleluya, Tata Santu, danki Señor, o Dios. Danki pa bida di Mirna Brown den meinta aki. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu den bida di Mirna Brown den meinta aki. Danki, o Dios, ku Mirna Brown a komprendé Su pan di kada dia, o Dios, ta den bo presensia. Huntu ku su rumannan tur ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata Santu, gloria na Dios. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e meinta aki. Un minta glorioso, un minta poderoso, un minta, Señor, o Dios, ku ta ku ta bo prepará ku Mirna Brown huntu ku nos. Kubrí kompletu. O Dios, rumannan, den unidat, menshoná nòmber di Mirna Brown pa algu sosodé den bo kas, den bo bida i den bida di Mirna Brown tambe. Beibel ta bisa, Orashon pa bo ser kerí lo bo ta bendishoná. Anto den unidat un akuerdo, kaminda dos òf tres ta reuní bai e Palabra di Dios, einan e Spiritu di Dios ta. Ruman kompleto kompleto ku rumannan kaminda bo santa awoki, e Spiritu di Dios ta manifestando. Permití Dios su trabou kontinuá dor di abo den bida di Mirna Brown, den bo bida, den bo bida di bo yunan ku bo nietonan, den nos tur su bida. Aleluya! Mirna Brown, danki pa su yunan, danki pa bida di Mystica van Arnold, danki pa Tania van Arnold. Danki, o Dios, pa su nietonan. Danki, Tata, o Dios, pa bo palabra ka bira bibu den su kas. Danki, o Dios, su kas ta purifiká, angel ta subi ba, shelu ta abri. Mistika ama Mirna, papia na Dios. Papia na Dios, Dios ke tende palabranan ta riba bo mes boka, lokual ku bo ke pa stòp i sosodé. Danki p'e pas. Danki, o Dios, p'e momentu ki dilanti trono, bo trono kompleto, kaminda bo sanger presioso a ser derramá. Kaminda sanashon ta tuma lugá, liberashon ta tuma lugá, o prosperidat, pas, shalom. Aleluya, oh Dios, ministra, Señor, oh Dios, ministra mente ki, oh Dios, camina na bo poder ku ta bo gloria, camina tur costa diabo den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bo palabra ta tremendo, bo palabra ta bendiciona, bo palabra ta grandi, bo palabra ta poderoso, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Ministra, Señor. Ministra den e nomber di Cristo Jesus, pasobra ta bo de Dios, locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad di ñuente por strobe. Y nos no ta depende na ñuente, nos ta depende na Dios so. Aleluya. Danki Mirna cu bo comprende tremendo y bo ta bendiciona. Aleluya. Bo cas ta bendicioná i sanacion. Bo ta den e sombra di tur bo i bo cas ta cubrí completo cu e precioso sanger. Gloria na Dios Tata, nos a bin cu Richie Elodie. Aleluya! Bendicioná ta Richie den mente ki Richie, o Dios di gloria. Tambe Tata, o Dios, ka comprendé i a ser guiá dor e Spiritu Santu. Richie, bo ta di bo mes babiento. Pa mi no, pa bin ser guiá dor e Spiritu Santu, pasobra aki ta un tereno santu, aki ta un aki ta ministerio mi ta bendishoná, ku ta den unidat un akuerdo djeseis luna kaba, tur meinta, di djaluna pa djabièrnè e ta shetor pa nuebor. Anto e rumannan ku ta huntu ku nos na aki ta rumannan ku tin un aña huntu ku nos kaba tur meinta den un akuerdo. Spiritu di Dios a guia bo Richie pa ta huntu ku nos. Permiti Dios ministra den bo bida i tor di abo, den bo famia i den bo yunan ku bo ser kerinan tur, bo kas kompletu, bo trabou kompletu. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, e mainta aki, e mainta aki ta un mainta tremendo, un mainta kaminda Richie Melodía a bini huntu ku nos, Señor, o Dios Tata, komo, o Dios Tata, komo un instrumento Tata, o Dios, pa su pan di kada dia ku ta bo presensia, huntu ku nos ku ta su rumannan, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Da bo tur onor i gloria, o Dios di gloria, mente kirichi. Aleluya, ku bo hasi Dios e prioridat di tur mente di bo, pasobra bo sa bo ta ser guiá dor e Spiritu Santu i lo bo dia ta bendishoná unda ku bo yega, lo bo ta un bendishon. Laga nos tur menshoná e nòmber di Richi den unidat i den un akuerdo dilanti e trono di Dios. Tata, danki, Señor. Danki pa bida di Richie. Danki Señor oh Dios Tata pa bida di su ser kerinan. Danki pa bida su danki pa su kas. Danki pa su trabou. Danki pa bo boluntat kompleto den su bida. Danki oh Dios huntu ku nos. Richie dilanti bo trono Señor oh Dios kaminda abo ta papia. Kaminda abo ta ministra. Kaminda tur kos ku ta sosede den bo den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Gloria na Dios Señor. Ministra oh Dios. Ministra den mente ki Señor oh Dios den bida di Richie. Oh Tata danki oh Dios pa sabiduria, conocemento y profundidad di bo palabra cu lo ser revela den mente ki den su bida. Oh Dios di gloria posiciona bo mes camino mandi no por yega den su bida. Tata pe conoce bo mas djacerca y sa cu ta bo un Dios Todopoderoso. Oh Dios di gloria mi inta ki Tata nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki oh Dios pa locual esakinan ta bo so pa asina hende no por haci nunca esakinan den nomber di Cristo Jesus oh Dios. Ministra Señor. Ministra oh Dios Tata bo palabra tin poder. Oh Dios oh den nomber di Cristo Jesus Señor oh Dios di gloria dici. Bo kas i bo ser kerinan tur ta kubrí bou di e presioso sanger. Kaminda bo ta awor ki ta un tereno santu e Palabra di Dios. Permití Dios ministrá den bo bida i bai den profundidat ku bo. Dios su Palabra ta fuerte. Risibí lokual ku Dios tin pa bo risiamente ki bo ta bendishoná. Bo kas ta bendishoná. Unda ku bo yega lo bo ta un bendishon. Ken ku bin papia ku bo lo risibí un toke speshal pasobra bo a risibí un parla den meinta ke Dios a planta den bo bida. Dios ke pa bo kuminsá tur mainta den su presensia promé ku bo hasi bo pan di kada dia ta huntu ku nos den e presensia di Dios. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo Richie. Oh Dios di gloria danki Señor. Danki Tata oh Dios pa nos ruman Mariska Abraham. Oh Tata mente ki oh Dios nos ta bin huntu Señor oh Dios Mariska Abraham huntu ku nos den bo presencia Señor oh Dios. Mariska Abraham a komprende el a bin di su mes guiá dor e Spiritu Santu. Pa bin den un akuerdo, unidat. Ministerio mi ta bendishoná den orashon, aleluya. Ku ta bo pan di kada dia, Mariska, e presensia di Dios. Promé kos ku bo tin ku hasi turmenta, yama Dios danki pa tur kos. Anto Dios lo kubri, kubri bo kompleto ku su sanger. Tur lokual ku ta yugo desigual lo bai. Lo keda e outoridat ku Dios ta duna bo. E mes di, Mi ta bai, pero mi ta biba den bo. Pa bo papia, pa bo tin mes outoridat ku mi ta tin, i hasi mes kos ku mi hasi. Bo tin outoridat. Bo ta den un akuerdo. E Spiritu Santu ta kaminda bo ta awor, Mariska. Pia na Dios, sangre ta subi ba. O Dios di gloria! Laga nos menshoná e nòmber di Mariska Abraham den nos orashon. Tata, danki pa bida Mariska. Danki, Señor, o Dios, pa bida Mariska, Mariska su yunan, su nietonan, su kas. O Dios, danki pa e boluntat di abo, Señor, o Dios. Tata, e boluntat di abo. Den e nòmber di Cristo Jesus, Señor. Ministrá den mente ki, o Dios. Ministrá den mi di Mariska, o Dios, Tata, su nietonan, su rumannan, su kas, o Dios, Tata, purifiká su kas. I tur lokual ku ta di bo, Señor, o Dios, bai tera seku. Ningun arma ku wòrdu formá kontra nos, kontra bo, lo prosperá. Aleluya! Den nòmber di Kristu Hesus, lo ser kondená. Mariska Abraham, tur doló, tur lokual ku ta bini riba bo kontra di Dios, den e nòmber di Kristu, proklamá e nòmber di Kristu den bo kas awo aki. Proklamá e nòmber di Yeshua, e nòmber di Adonai den bo kas. Grita na Yehova Rafa, e Dios di sanashon, pa bo risibí bo sanashon. E boluntat di Dios kontinuá den bo bida. Aleluya! Riska dilanti e trono di Dios bo ta. Kaminda sabiduria i konosementu, kaminda di sanashon, kaminda di salbashon. Proklamá e sanger riba e porta ku bo koseina pa tur spiritu doló, tur spiritu malesa no por drenta e den mas, tin ku pasa forbei. Aleluya! Bendishoná bo ta. Mariska, mainta ki ta un mainta glorioso, un mainta di poder. Keda bo papia na Dios pasobra bo ta den un akuerdo. Nos tur ta huntu na Kòrsou, na Boneiru, na Aruba i na Hulanda kompleto. E rumannan ki tur ku ta riba portada ta rònt Hulanda nan ta. Di Enschede, tin di Groningen, tin di Roosendaal, tin di Den Haag, Rotterdam, tin di Boneiru. Nos ta den unidat Kompleto, anto Beibel ta bisa, Kaminda tin dos òf tres poi e palabra di Dios, einan e Spiritu di Dios ta, anto e Spiritu di Dios ta den bo kas. Risibí lokual ku Dios ke papia den bo bida mente aki. Muri ku tur lokual ku no ta di Dios, pasobra bo tin outoridat. Hesus di, Mi ta bai, pero mi mes ta mi biba den bo den bo bek. Pa bo por hasi meskos ku ami a hasi, mes tin outoridat ku mi tin, bo tambe lo tene. Que ten e mundo celestial. Aleluya. Un dia bendicioná pa bo. Oh Dios di gloria, nos bin ku Lucinda Hercesia. Lucinda, bo tei? Gloria na Dios. Danki Señor. Lucinda, gloria na Dios. Danki Tata Dios pa bo Spiritu Santu ka guia Lucinda. Lucinda, bo bini di bo mes no. Pa bini di ser guiá dor di e Spiritu Santu, e Spiritu di Dios. Danki Señor Dios, Lucinda, e mente ki huntu ku nos. Kaminda ta bo palabra, Señor o Dios. Kaminda ta bo ta ministrá, Señor o Dios. Lucinda komprondé den un akuerdo di orashon tur meinta. E presensia di Dios ta einan. E relashon íntimo ku Dios kaminda bo ta awo ke Lucinda. Gradisí Dios danki p'e dia, pa su Spiritu Santu, pa su guia i pa su pan di kada dia ku su presensia. Ki onor! Abo ta huntu ku nos den un akuerdo. Danki Señor, o Dios, pa Lucinda Ercis den mente ki tata. O Dios, ka perseverá i ta den viktoria. Yen kos por a pasa ayera, anteyera, te mardugay, pero awor e ke den unidat, un akuerdo di orashon huntu ku nos tur. Nos tur ta menshoná bo nòmber dilanti e trono di Dios. Tata, ba rumannan. Tata, danki Señor, o Dios, pabia di Lucinda. Danki Señor, o Dios, pa e famia Arcisia kompleto. Danki pa su ser kerinan. Danki pa su kas. Danki, o Dios, pa su trabou. Danki pa bo boluntat. Danki pa tur lokual di abo ku tin ku sosode den su bida awe. Danki pa bo Spiritu Santu kompletu ku ta kaminda ta awe ki ta un tereno santu. A shelu ta abri Lucinda. Papia na Dios. Angel ta subi ba kaminda bo ta awe pasobra e Spiritu di Dios a tuma e atmosfera a kaba kompletu. Permiti Dios ministra den bo den bo situashon awor aki. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishona bo ta Lucinda Ercisia e meinta ki Danki Tata o Dios huntu ku nos dilanti bo trono risibiendo profundidat di bo palabra ku sin ku ser revelá den su bida e misterio di bo evangelio Tata kubri kompleto bo dje sanger kanando den e sombra Lucinda papia ku Dios Dios ke yega un profundidat den bo bida kaminda mande no por yuda bo ku nada awe Dios ke yega einan. Bo ta bendishoná Lucinda, aleluya. Kompleto, un dia bendishoná pa bo 12, un 17, sorry, despensa, un 17 di desèmber 2025 djarason bendishoná pa bo i tur bo ser kerinan. Oh Dios, laat nos ta bin ku Nathaniel Tilman. Aleluya. Gloria na Señor, aleluya. Gloria na Dios! Sí, Señor! Danki, Tata, oh Dios. Nathaniel, bo t'ei? Yes! Aleluya! Bendishoná bo ta, Nathaniel. Bendishoná bo ta, Nathaniel. Aleluya! Danki, Señor, oh Dios, pa Nathaniel Tilman den meinta aki. Danki, Señor, oh Dios. Guiado riba bo Spiritu Santu, biniendo ku su rumannan tur den unidat i un akuerdo, kaminda tabata ministrá, kaminda tabata manifestá, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa bo poder grandi. Danki, o Dios, ku tabata maraviyoso. Danki, o Dios, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat. Bendishoná Nathaniel Tademente ki su kas, o Dios, su trabou, unda ke tin ku bai, e ta un bendishon. Laga nos tur Menshoná e nòmber di Nathaniel Tilman den un akuerdo dilanti e trono di Dios. Danki, Señor, pabia di Nathaniel. Famia Tilman kompleto, Nathaniel, bo ta un porta kaminda evangelio ta ministrá dor di abo. Bai tur kaminda ku bo yega, nan lo mira Kristu ku ta biba den bo. Kiko ku bo papia ta un bendishon den bida di un otro. Ken ku bin serka bo lo risibi un toke speshal. Kua stap ku bo dal ta un stap di purifikashon, di sanashon. Bo sanashon kompleto, nos ruman, ta ei ei. Sigui bo perseverá den orashon, pasobra orashon ta bo porta. No laga niun destroba bo bin meinta ku nos pasobra ta bo relashon íntimo ku abo tin ku e Tata Selestial. Farnenan ta bendishoná unda ku bo yega, Nathaniel. E Palabra di Dios a krea algu tremendo, bo lus ta resplandesé. Papia ku Dios unda ku bo yega. Grita yes, laga nan kere bo ta loko òf kens, pero bo si sa ku bo ta papia, bo tin komunikashon ku e Tata Selestial, komunion íntimo. Aleluya! Bendishoná bo ta, Nathaniel, nos ruman stimá. Aleluya! Gloria na Dios! Un menta tremendo bo tin, Nathaniel. Un dia bendishoná pa bo. Aleluya! Gloria na Dios, rumannan! Menta ki ta tremendo, e menta ta glorioso, oh Dios, Tata, danki Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, pa nos islanan. Oh Tata, nos islanan, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius. Tata, nos tin ruman tur einanan. Oh Tata, nos tin famia yanganan na Boneiru. Oh Dios, nos tin famia tudeinan na Sint Maarten. Na Kòrsou tur hende mes por na lanta mente orashon, e orashon bendishoná den nan kas. Oh Dios di gloria, aleluya, Tata danki Señor. Danki oh Dios tur lokual ku bo kuminsá. Nunka por keda na mitar, Señor, oh Dios. Bo ta Dios Todopoderoso. Bo ta Dios Alfa i Omega. Oh Tata. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, bo palabra, Señor, oh Dios, Tata, nos islan. Bo Spiritu Santo tuma control, anto ministra. Ministra, oh Dios, camina mande nun por yega. Tata, trece paz den tur cas. Trece paz tur camina. Tata, laga iglesia na na Antillas completo. Tata, tin poder. Tin poder glorioso, Tata, pa nan por bringa e batayanan, oh Dios, pasobra e batayanan ta fuerte. Bendishoná ta tur igles na Kòrsou, bendishoná tur pastornan na Kòrsou, bendishoná evangelistanan, bendishoná ta kada aktividat spiritual ku nan ku ser organisá na Kòrsou, Señor o Dios, na Aruba, na Boneiru, tur e kamindanan ei, Señor o Dios. Danki, o Dios, ku bo kapitan di e ersio ta warda tur e kostanan i protehá nan. Aleluya! Gloria na Dios, Señor o Dios. Danki pa bo poder, danki pa bo gracia, danki pa bo amor, danki pa tur cos di abo. Aleluya. Abo ta Dios Todopoderoso y locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, bo ta ministrando poderoso. Tur cos ta di abo, Señor. Nada, nada di hende. Aleluya. Ta p'esei e palabra ta bisa na Santiago kapítulo kuater, versíkulo shete ku ocho, Someté boso mes na Dios i resistí e diabel, e lo hui for di boso. Hala serka di Dios i e lo hala serka di boso. Sombra, den un Timoteo kapítulo kuater, Palabra di Dios ta bisa, ma e Spiritu ta bisa klaramente ku den último tempunan algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoñonan. Ta p'esei, nos tur ta bini huntu den un akuerdo di orashon, perseverando den fe. Tata, kaminda bo boluntat ta, kaminda bo gloria ta, kaminda ta bo ta ministrá, Señor, o Dios, no nos mes. P'esei, Efesonan kapítulo sinku, versíkulo dieskuater te diesshete ta bisa, Spièrta, abo ku ta drumí, i lanta for di e mortonan, i Kristu su lus lo lusa riba bo. P'esei, mira bon kon bosonan ta kana, no manera hende bobo, ma manera hende sabí, hasiendo bon uso di boso tempunan, pasobra e dianan ta malu. P'esei, no sea bobo, ma komprondé e boluntat di Dios. Aleluya! Gloria na Dios, Señor! Tremendo bo ta, Señor, oh Dios. Dios ta bon, rumannan. Aleluya. Dios ta bon, anto santo. Gradici Dios con bo ta. Aleluya. Aleluya. Anto puro. Aleluya. Danki pa vida Judela, Señor. Danki pa bida Judela, oh Dios, Judela na ardemente ki Señor, oh Dios. Judela tambe sa i a comprende te presencia di Dios ta tur cos, prome cos cu bo haci. Bo pan di cada dia ta e presencia di Dios. Judela, bendiciona bo ta, pasobra nos ta mira cu tur momento bo ta persevera. I komo porta pa evangelio ministrá dor di abo den bida di Sheremi, den bida di Sem, di Amsterdam kompleto. Gloria na Dios. Ta danki Señor. Danki o Dios ku bo ku bo Spiritu Santo guia Judela pa bini huntu ku nos Tata pa bo palabra ser ministrá dor e ministerio ki den su bida pa trese kambio Éxito y prosperidad, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki, oh Dios, ku Judela comprende ku su dia lo ta bendicioná. Ora kuminsá den bo presencia. Ora kuminsá, Señor, oh Dios, hunto ku nos tur komo ser humano spiritual, den unidad y un akuerdo di orashon. Pasobra sa Ke palabra ta bisa, Kaminda dos òf tres ta reuní pa e palabra di Dios, einan e Spiritu di Dios ta. Permití e Spiritu di Dios posishoná su mes den bo kas. Ta abrí. Bo por ta drumí, bo por ta sintá, pero lag'é toka den bo kas. Bo ta riba bo televishon, pasobra nos ta riba YouTube live, nos ta riba Facebook live tur meinta. Bo bo ta riba bo televishon, anto lag'é sona den bo kas pa forma e santidat, pa e tereno bira santu. Angel ta subi ba, e shelu ta habri. Shudela! Papia na Dios, pa Dios por ministrá dor di abo den bo kas, den bida di tur bo ser kerinan. Aleluya! Gloria na Dios, Judela. Aleluya! Gloria na Dios. Bo vakansi lo ta bendishoná. Kòrda buska kòrda buska e komunikashon ku bo pan di kada dia ta tur mainta bo mester dje Shudela. Pasobra Shudela den Dios no tin fakansi. Maske bo bin un bia nos mira bo kara so ta tremendo. Bo tin ku yega yama Dios danki ku bo yega bon. Anto ora bo wòrdu ku bo no por pasobra ta mardugá nan ta ku bo no por òf bo por pero kòrda. E pan di kada dia pa bo dia ta bendishoná, no abo so, bo te porta pa e ministrá dor di abo den bida Jeremi ku Sem. Mi tin sigur, Shudela, bo mester ta mirando fruta kaba di tur mainta di orashon den nan bida, den bo kas tambe, anto ku den bo bida. Amen. Yama Dios danki Shudela, pasobra Dios stima bo, bo tene. Apesar di tur kos, pero bo ta e turmenta. Apesar di tur kos ku a pasa ayera, ayera dia, den dia, awe mardugá, awe omi, pero awor aki bo a kuminsá tur kos di nobo den viktoria ku bo rumannan. Amen. Un dia bendishoná pa bo i bo kas kompletu, bo ta kubrí ku e sanger di Kristu. Aleluya! Amèn. O Dios, danki Tata, o Dios, pa bini popi pasial den mente aki, Señor. Aleluya! Bendishoná, Señor, o Dios, ta popi pasial den mente aki. Papi pasial tambe, Señor, oh Dios. Usa, usa, Señor, oh Dios. Ki importante ta. Mainta bo kuminsá den presensia di Dios. Den bo kas. Bon ta bo so si, pasobra Cristo ta warda bo, papi, tur mainta. Pa bo bin den su presensia. Anto awor ki, ki honor nos tin di ta huntu. Den un unidat di un akuerdo. Gloria na Dios, Señor! Danki Tata, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku ta guia papi tur dia den viktoria. Unidat i un akuerdo di orashon. Bendishoná, Señor, o Dios, kaminda bo palabra ta tremendo. Kaminda salmonan ta ser menshoná, kaminda skrituranan ta ser menshoná, kaminda nos tur ta huntu rònt Hulanda, na Kòrsou ku na Boneiru ku na Aruba, na Sint Maarten. Haleluya! O Dios, ministrá, Señor, ministrá i posishoná bo mes den bida di popi. Tata, o Dios, pasobra mi sa, Señor, o Dios, bo presencia hunto cu nos tormenta ta su pan di cada dia. O hermana, den unidad y un acuerdo nos tur completo ban menciona e nomber di Poppy delante e trono. E trono completo. Tata, danki! Pabia di Poppy Pasial. Danki pa e famia Pasial. Danki pa su yunan, su nietonan. O Dios, danki pa bo boluntat completo di Yahweh den su bida. Danki, o Dios, pa e sanger, e sanger ta ser deramá for di e yaganan di Cristo Hesus. A bin den su kas, Señor, o Dios, i pa ser kumplí na e tempu apropiá ku ta di abo. Danki, o Dios, ku bo a siña Poppy sigui bo perseverá bou di e man di e Todopoderoso pa e por ser alsá i pa tur kos tuma lugá den e tempu apropiá. Bo ta tempu di bo Dios. Pero papi sa. Ku ta te porta di tur meinta. Papa bo ministrá dor di dje den bida su yunan, su nietunan, den bida, o Dios, di su ser kerinan. Danki Señor, o Dios, pa su yunan ku su nietunan. Danki pa e famia pasial. Danki pa bida e papi. Danki, o Dios, pa bida su pa su bida kompleto awe. Danki, o Dios, pa guia bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa yenura. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa e misterio di evangelio. Danki, o Dios, pa e presioso sanger. Danki, o Dios, Tata, bo ta ei den. Danki pa e profundidat ku bo ta bai ku popi pasial di mente ki, Señor, o Dios. Popi, Hesus ta einan. Papia ku Dios. Papia ku Dios pa Dios tende bo stem. Popi, Laga e orashon sona den bo kas. Bo tene riba televishon? Laga e sona den bo kas. No lubida nos ta live riba YouTube, live riba Facebook pa bo e sona den bo kas. Papia ku Dios, papi. E relashon di tur mente ke ta íntimo. Bo konosé bo palabra tòg? Beibel ta bisa, Kaminda dos òf tres ta reuní bo e palabra, einan e spiritu di Dios ta. Nos por ta ki parti mundu, pero den mesun ora nos tur ta hunta awoki, anto nos ta menshoná bo nòmber. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Yama Dios danki. E promesanan ta ei ei. Nan no ta leu papi. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Gloria aleluya. Papi, bendishoná bo ta. Ta Dios a pasi'e. Hende no, no por yega. E momento ki papi, tur karni a bai krus, Kalvario. Presensia ki ta presensia spiritual. Divino, ta danki pa bo intervenshon divino debí di Poppy den su kas. Haleluya! Bo yunan ta bendishoná, bo nietunan ta bendishoná, bo ser kerinan ta bendishoná, famia pasial kompletu e djeshete di desèmber aki. Mishon kumplí! Bo ta bendishoná nos ruman stimá. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! E palabra di Dios ta tremendo. E palabra di Dios ta grandi. E ta poderoso. Pasobra den Salmo 90, versíkulo 14, Dios ta bisa den e mente aki, O Dios, satisfasé nos den e mente aki ku bo miserikòrdia, ku nos por Kanta di goso i ta kontentu den tur nos moveshonnan. E mente ki Lamentashon kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23 ta bisa, Tur meinta Dios su miserikòrdia ku su kompashon ta nobo nobo anto limpi. E mente ki Salmo 143 versíkulo 8, Palabra di Dios ta bisa, Tata, laga nos tende bo miserikòrdia den mente aki, pasobra den bo nos konfiansa ta. Tata, siña nos e kaminda ku nos mester kana, pasobra na abo nos ta halsa. Tuma mainta e salmonan den bo bida. Salmo 118, versíkulo 24. Esaki ta e dia ku Dios a traha. Laga nos rekonsihá i ta kontentu den dje. Aleluya! O Dios, bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Ki dushi ta pa ta huntu den un akuerdo tur mainta den viktoria, pasobra nos ta den un akuerdo. Tata, e dia di Pentikòst, Tata, ku nan tur a bai huntu, mas o ménos 120, Señor. Tata, den un akuerdo, den unidat un akuerdo, limpi tu purus klamando na bo. Tata, o Dios, bo Spiritu Santu a baha ei den manera un kandela, pero riba kada un individual. Baba, awe den mente ke mi ke bisa bo, ruman. E Spiritu di Dios a ba den nos tur su kas, riba kada un di nos, manera e kandela ku mi tras a kita. Permitié pasobra e Spiritu di Dios ta kaminda bo ta ei. No ta nada desigual lo por yega. Kaminda Dios ta, tin un poder, tin un outoridat. Anto e ta den bo, pasobra el a bini pa biba den bo. Anto dor di bo puresa, bo santidat, e kaminda ku bo ta kanda riba dje, e tempu ku bo duna Dios diariamente, ki ora ku bo bini den su presensia, e ta ei ei. Pasobra Dios a mira bo fieldat kaba. Nada, nada desigual no por yega. No lubida kiko ta bisa den Isaías 54 versíkulo 87, ku ningun arma ku wòrdu formá kontra bo lo no prosperá, i tur lenga ku lanta kontra bo den husgamentu lo ser kondená, i nan lo bai tera seku. Kada un plan dje enemigu, kada un idea, kada un pensamentu ku ke bin den bo direkshon, Dios a dil kuné kaba. Pasobra Salmo 23, versíkulo 1 te 3, Señor ta bisa, E ta mi wardador, nos wardador, ku lo nos lo no tin falta di nada, ku E lo pone nos drumi den yerba bèrdè i E ta hiba nos kantu di awanan ketu. Awa un por ta brutu, awa un por ta awa ta ketu i E lo restorá nos alma i E lo guia nos den kamindanan di hustisia, di rektitut. Nos lo kuminsá landa den awanan hundu, anke nos no por landa, pero nos ta landa den awa hundu pasobra E ta ku nos. Aleluya! Gloria na Dios, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, Tata Santu. Poder bo tin. Glorioso bo ta. Aleluya. Tata mente ki Señor, oh Dios, ministra. Ministra, oh Dios, den bida di nos kada un. Papia na Dios, rumannan. Hasi orashon pa nos rumannan, Ruth Mila Pers. Aleluya. Gloria na Dios. Señor, un minta tremendo, un minta glorioso, un minta bo ta ku nos, Señor, oh Dios. Ruth Mila Pers. Danki, Señor. Danki pa e humildad. Danki pa ku bo form'é. Danki, Señor, oh Dios, ku el a komprondé di e meintanan ta hopi importante. Tur doló, tur kos ku por a pasa ayera, ku mi ta por handle, ku bo ta por handle, pero den mente aki, mi ta na Dios danki pasobra bo ta den viktoria. Bo a kuminsá di nobo, bo a kuminsá nobo, fresku, limpi. Tur bo rumannan, Rutmila, ku tur bo rumannan den unidat i un akuerdo, kaminda Spiritu di Dios ta manifestá. Puru ministerio mi ta bendishoná. Dios su spiritu guia bo bini tur meinta. Pasobra bo a eksperensiá kaba e gloria, bo a eksperensiá kaba e poder, bo a eksperensiá kaba kon bon Dios ta. Rutmila, famia Pers ta bendishoná dor di e porta ku bo ta. Bo ta bin ku pa bo pan di kada dia ku ta e presensia di Dios promé kos pa Dios bai bo dilanti den tur bo afspraknan, den tur kos ku tin ku sosodé. Dios a posishoná su mes kaba, Rutmila. Dios tin bo den su mannan. Tur bo lágrimanan, tur bo tristesanan, Dios tin nan. Si bo tin un pen ku un blachi, skibi e skritura aki. 1 Pedro kapitulo 6, no, kapitulo 5, versíkulo 6. Dice, Obedesé bo mes bou di e man di e Todopoderoso, anto e lo halsa bo na e tempu apropiá. Ku tin un ruman einanan, Skibie pa mi. Skibie pa mi. 1 Pedro, capítulo 5, versículo 6. Skibie pa Rutmila Pers. Tin e, e escritura aki. Ora bo obedece bo mes. Rond di bo. Nada, nada. ku no ta di Dios, tur kos ban di bo ta di Dios, bo mente di focus, anto Dios ta apro tempo apropiá su boluntat ta kumpli. Ora mira bo kurason ta kompleto, bo kaminata ta kompleto. Aleluya, gloria na Dios. E rumannan ku ta riba YouTube, skibi pa mi pa Isaria, pa pa Rutmila Pers. Skibi pa mi pa Rutmila Pers. 1 Pedro capítulo 5 versículo 6. Rutmila Pers ba skibié, laga mi sa. 1 Pedro capítulo 5 versículo 6. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor o Dios pa Rutmila Pers su yu, su kas. Unda ke ta awor ki ta rond dje ta bendishoná. Den ki situashon ke ta e ta bendishoná. Den kua momentu ke ta e ta bendishoná pasobra su kurason Señor o Dios pa biba eiden. Pa biba eiden i e boluntat di abo a kontinuá. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor. Danki, Tata. Danki, Señor, o Dios. Rutmila persemente ki nos tur grita na Dios, Tata, danki pa bini Rutmila. O Dios. Danki, Señor, o Dios. O Rabba Santo, Rabosete, aleluya. Yes. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Rutmila. E presensia di Dios ta kaminda bo ta awor aki. Permiti Dios ministra dor di abo rònt di bo i tur ku ta rònt di bo lo bin konosé Dios mas djaserka. Pasobra e palabra ta tremendo. E sanger di Kristu a ser deramá. Nos ta deklará i proklamá e sanger di Kristu. Kaminda bo ta awor aki i algu lo sosodé. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Yama Dios danki. Nos ta den unidat i un akuerdo. Tur kos ta limpio en tur puru. Aleluya. Gloria na Dios. Bo yu ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, famia pers kompletu ta bendishoná. Wanga tambe, Makai tambe. Ora ku bo ta un porta pa tur e persnan ku konosé bo, risibí lokual ku Dios tin pa bo i pa nan. Ora bon e bon notisia ta dor di abo e ta yega na nan. Risibí. Pasobra boso e ta bisa, E ta bo wardador, ku lo bo no tin falta di nada. Amen. Gloria na Dios. Permiti Dios yega dje lewe awe den bo bida, Rutmila. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor, oh Dios, pe mente ki pa Isaria wanga. Oh, Rabba Santo Robo Sete, aleluya. Isaira, gloria na Dios, yama Dios danki pa un mainta santo nos ta den dje aki. Un mainta kame nos tur ta tin un presencia tremendo. E relashon íntimo ta nifiká bo por ta unda ku bo ta, den bo trabou, den bo outo, na bo kas, pero bo ta tendende orashon, bo ta den unidat. E rumannan tur sa ken bo ta kaba, nan sa di e famia Wanga, nan sa ku Isaria, nan tur a menshoná bo nòmber den un akuerdo, den un poder tremendo. Papia, Dios ke tende bo boka habri, Dios sa tur kos, pero Dios ke tende bo stem. Permiti Dios ministrá den bo bida den mente ki aleluya. Gloria na Dios Señor. Danki Tata Dios pa bini Saria Wanga. Tur lokual ka sosode ayera, ayera nochi, pero meinta ke Isaria balanta den viktoria, anto komo un porta, un kanal pe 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 evangelio. E na evangelio ser ministrá den bo bida por di abo yega komo un bon notisia den tur e famia wanga. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente aki, Isaria. Pa permití e Spiritu Santu guia bo, un ta di bo mes, pasobra e karninan tur a bai ser di Kalvario. Pasobra karni no por bin den e presensia aki. E presensia aki ta e Spiritu di Dios. Anto ya duna Dios tur honor i gloria ku bo ta den un akuerdo ku nos, pasobra bo a konosé kaba ku Dios lo bai bo dilanti e dia djawe, i bo yu, bo ser kerinan tur lo tin éksito i prosperidat, i palabra lo ta prioridat den bo bida. Isaiah. Danki Señor, oh Dios, pa bo bin ku bo pan di kada dia ku ta e presencia di Dios huntu ku nos den e presencia di Dios, aleluya. Bendiciona ta Isaida Wanga den mente ki Señor, oh Dios, e palabra ka bira bibu kaminda ka gui'e. Bendiciona ta, oh Señor, oh Dios, ku bo bira prioridad den su bida. Mi rumannan tur den unidad di un akuerdo. Ban menshoná e nòmber di Isaria den nos orashon, anto e tambe ta menshoná di bo. Bo ta den unidat nos ta. Beibel ta bisa, Orashon hasi bo bo próhimo, bo ta bendishoná. Menshoná su nòmber den bo den bo tereno santu ku bo ta awoki, e relashon íntimo ku bo tin. Menshoná nòmber di Isaria Wanga. Tata danki pa su bida. Danki pa bida su yunan, su ser kerinan. Danki, o Dios, bo boluntat den su bida kompleto awe. Danki pa su trabou, danki pa su kas, danki, o Dios, pa guia di Spiritu Santu. Danki pa Dios, pa e famia wanga kompleto ku ta wardando riba bo Isaida. Permiti e evangelio ministrá dor di abo yega komo un bon notisia den nan bida. Danki, Señor, o Dios, bo palabra ta tremendo den mente aki. I sa de wangun tu ku nos, Señor, o Dios, dilanti bo trono, bo trono, o Dios, di tur dia, refreshment, limpi, limpi tu puro. Lamentacion 20, Lamentacion capítulo 3, versículo 22 ku 23 ta bisa, Tormenta i saira. E compasion ku e misericordia di Dios ta limpi, limpi tu nobo, nobo, tormenta ta para skibí. Resisti enemigo, Eloi. Bo dia den victoria. Boso bo ta den presencia, anto no boso hunto cu tur bo rumannan. Ministerio mi ta bendiciona den autoridad, den un acuerdo. Nos tur den oracion, mencionando nomber di otro, spiritual completo. Nos no ta na iglesia cu mantene ta mira otro. Esaki ta spirito di Dios. Nos tur ta hunto, pero spiritual, den unidad, un acuerdo. Mantené den limpi anto puru. Nos tur ta huntu i Zaira yama Dios danki. Anto e ta subi ba den bo kas, e shelu ta abri. Nos tur huntu menshonando nomber di otro, outoridat, poder di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Zaria, Dios bendishoná bo bo kas i bo yunan kompletu. Danki Tato Dios, nos ta bin di Rotterdam, serka nos ruman Luis Wout. Aleluya! Gloria na Dios, Tata. Bo Spiritu Santu ta tremendo. Bo Spiritu Santu ta tremendo, Señor o Dios, ka guia nos ruman Luis. Den e mente aki, Señor, o Dios, pasobra e sa, Señor, ku ta bo ta e pan di kada dia, bo presensia. E sa, o Dios, aba ta doño di tur kos, e dia tur kos ta aba bisa laga ta lus. Tin lus den su bida, ku ta Hesus. O Dios, danki, Señor, o Dios, ku Luis a bini pa su pan di kada dia ku ta bo presensia, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo, Dios. Pasobra e sa ku ta te porta, e sa ku ta te pastor, e sa ku ta te kabesante. Kristu ta kabes, pero e ta kabesante di su kas i di e famia Wout spiritual. Ta te kanal ei, Señor, o Dios, ta un kanal poderoso. Hopi ta skohí, pero ta ta ministrá na e mente aki, e mente ki bo poder glorioso. Dor di e porta ka habri di Luis Wout. Tata, o Dios, ten unidat ku su kasá Doris Wout. Ten unidat den nan kas, o Dios. Bo palabra, o Dios, tin poder i, o Dios, i bo gloria. Tata, ministra. Tra den mente ki Señor o Dios camina mande nun por yega, camina bo palabra menciona anto tin poder. Tata o Dios manifesta Señor o Dios e mente ki Luis a bini Señor o Dios Tata o Dios den unidad y un acuerdo exacto tin un poder. No anto nos tur den unidad menciona rumannan e nomber di Luis Wout. Danki Señor, oh Dios, den unidad Luis Wout, danki pa su bida. Danki pa su bida matrimonial, danki pa su casá Doris Wout, danki pa Chino Wout, danki pa Angela Wout, Papi Wout, tur e Woutnan di Rotterdam, Dordrecht, Amsterdam, Kòrsou. Ku e evangelio ta ser ministrá den bida di Luis, anto ta bai komo un bon notisia pa esunnan ku ntende diba ainda ku ta den famia Wout. Danki, o Dios, pa palabra ku a bira ku tin outoridat den su kas. Danki, o Dios, pa e poder ku ta manifestá dor di dje. Danki, o Dios, unda ku e yega ta un bendishon. Ken ku aserk'é? Lo mira e gloria. Lo mira con te hombre que hombre que tin ta Cristo den dje. Bendicioná ta Luis semente que Señor oh Dios que autoridad di abo ta ministra dor di dje. Cu ta somete su mes unda que yega e sa cu ta bo trabou ta prioridad. Tur conversacion que iba e tin cu menciona e nomber di Jesus. Tata danki oh Dios. Corona que tin bisti como ten victoria. Danki, oh Dios Tata, cu bo duna un casá cu bo ta ministrá tur chichi den su bida. Danki, oh Dios Tata, e ministerio poderoso. Danki, oh Dios, e potencial di abo cu Luis a conoce den dje, Señor, oh Dios, cu ta den direccion pa victoria. E propósito. E luz cu a resplandece, Señor, oh Dios. Aleluya. Bendiciona bo ta Luis e mente aki. Dje di december 2025. Casi completo patras di lomba. Den victoria. Den yen persecucion. Pero canando manera Pablo nan a cana. Drentando e 2026. Pa nos kue tur kos ku dos man, Luis. Tur lokual ku Dios a primintí, tur lokual ku a ser kitá pa wardá, dòbel porshon nan ta bin, manera ta pará skibí den buki di Jòb 42 versíkulo 10. Hasiendo orashon, Jòb hasiendo orashon pa tur su rumannan den tur situashon ku e ta ta. Dios a bis'é ta p'esei. Dios a bendishoné ku dòbel porshon di tur kos. Awe mi ta deklará e dòbel porshon di e aña ku ta bini aki ku Dios tin pa bo, mi ruman. E trabou di Dios ku ta kontinuá limpa anto puru. Bo wòri, nos ta toña di persekushon, pero den viktoria. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo, Luis. Bo ta wòri tambe. Bendiciona bo cas ta. Amen. Gloria na Dios Señor. Aleluya. Imelda, bo sa cu bo t'ey. Imelda, bendiciona bo ta Imelda. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Danki oh Dios bo gloria. Danki oh Dios bo poder. Rumannan, no lubida asi no. No lubida di subscribi. Subscribi riba nos canal. Aleluya! Elsa Sofia, gloria na Dios. Danki o Dios i Meldo Sofia na Kòrsou. Un ora tremendo pa ta lantá pa bo risibí Dios. Un ora ketu boso. Danki Tato Dios pa bida Imelda Sofia. Tato Dios ka ser guiado di bo Spiritu Santu biniendo ku su rumannan tur den bo presensia. Biniendo ku su rumannan tur, o Dios, kaminda ta bo ta ministrá, kaminda ta bo ta papia, o Dios, Imelda sa den unidat i un akuerdo, e poder di abo ta tremendo. Danki Tata, o Dios di gloria. Imelda tambe sa su pan di kada dia, e presensia di Dios promé ku tur kos. E presensia di Dios, grandi anto poderoso, den unidat i un akuerdo. Unik nos nos idioma papiamentu riba YouTube, riba Facebook live. Den hopi persekushon, pero den viktoria, pasobra Dios a duna nos sabiduria kaba Imelda. Pa ta den victoria, curiendo e bon careda. Aleluya! Gloria na Dios, Tata Imelda Sofia meinta aki. Duna Dios tur honor y gloria. Pasobra ta tremendo. Caminda bo ta awoy, e cielo ta abri, angel ta subi ba. Bon ta boso, Cristo t'ey, anto nos tur t'ey, spiritual. Esey ta e unidad di un acuerdo. Un mester ta mantene den iglesia huntu, e mester ta den un acuerdo den mes momento, den mesun ora. P'e candela di Dios baha riba bo, pa bo tin comunion intimo cu Dios. Aleluya! Gloria na Dios, Señor! Danki, Señor, oh Dios. Nos ruman Imelda Sofia na Kòrsou, Seri Pietermain. Seri Pietermain einanan bergaltenaar, ban grita na Dios p'e. Ta danki, Señor, oh Dios, pabia di Imelda. Danki, Señor, oh Dios, pa Imelda su yunan, su nietunan. Danki, Tata, p'e famia Sofia completo. Danki, oh Dios, ta bo boluntad, ta boluntad di hende, pero Dios, ministra. Ministra, Tata, oh Dios. Den e dia djawe completo. Laga bo Spiritu Santu gui'é, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki bo boluntad den su bida, we. Danki p'e sanger ku a kubri su kas. Danki, oh Dios, p'e presensia di abo ora ki angel ta subi ba. Bo e presensia di Dios ta nan Imelda. Bo konosé e presensia di Dios, bo konosé orashon. Papia na Dios. Papia na Dios pa Dios sin tende bo. Dios ke tende fe bo boka. Dios a komprendé i sa tur kos, pero Dios ke tende bo stem. Aleluya! Ministrá, Señor. Ministrá den mente ki, o Dios, ten bida Imelda. Laga e palabra di abo, Señor, o Dios, posishoná un kaminda manda e nun por yega. Tata sabiduria i konosementu, e misterio di bo evangelio, o Tata, un sanashon. E sanger ku a ser deramá pa e yaganan di Cristo Hesus, bin den ber alsa na den bo kas. Sanashon tuma lugá. Proklam'é riba porta ke kosein. Pasá ku tin un yu di Dios ei den, spiritu malu tin ku pasa forbei. O Dios, aleluya! Danki Señor, o Dios, Imelda, bendishoná bo ta meinta ki. Per alknar kompleto unda ku bo yega, nan lo mira lus resplandesé den bo bida. Aleluya! Señor, danki o Dios p'e sombra di bo ku Imelda ta den dje unda ke bai. Danki pa bo protekshon. Danki o Dios den ki falei ke kai bo ta huntu kuné. Danki pa e kandela di bo sent'é den su kas. Aleluya! Ku ta bo Spiritu Santu. Imelda, un dia bendishoná pa bo. Aleluya! Gloria na Dios! Nos ta bai Roosendaal. Ban Roosendaal. Nos a sali di Berg Ark naar Kòrsou. Nos ta bai te na Roosendaal serka Agnes Jacob. Spiritualmente Agnes, e peloton di Spiritu Santu. Ministerio mi ta bendiciona nos tur den unidad un acuerdo a yega na Roosendaal. Gloria na Dios Señor. Danki pa bo Spiritu Santo cu guia Agnes Jacob den mente aki. Tata ta su mes. Pasobra Agnes a e carne completo a bai ser di Calvario, a ser clava na cruz. Awor ki momento Agnes de presencia di Dios spiritual tur cos ta. Danki Señor pa bida di Agnes Jacob. Bo ba gui'e Señor oh Dios. Tata pa su pan di cada dia cu ta bo presencia. Danki Tata oh Dios Agnes Jacob engrandecendo bo nomber. Oh Dios, ku taba bira prioridat den su bida. Tata, oh Dios, e sa, oh Dios, ku ta te porta un kanal pa e famia Jacob kompletu, su ser kerí nan su kas, unda ke yega, Señor, oh Dios. Pasobra e sa, Señor, oh Dios, meinta asina ki ta bo ta bai su dilanti. Pasobra e sa. E poder ku tin manera di Pentekost. Nos tur den unidat i un akuerdo. Mesun ora, spiritualmente, Agnes, bon ta boso. Hesus tuntu ku bo woi, e tereno, e e atmosfera ta kompleto limpi, anto nos tur ta spiritual ku bo. Rumannan tur den unidat, ban menshoná e nòmber di Agnes Jacob dilanti e trono. Danki Tata, o Dios, pa bida Agnes Jacob. Danki pa su ser kerinan. Danki pa e famia Jacob. Danki bo boluntat kompleto den su bida awe. Danki, o Dios, tur kos ku a sosodé awe pa yega i nan kaba promé. Danki Tata, o Dios, sanger, o Dios, di yaganan di Kristu Hesus. A ser proclamá riba su porta, riba su kosein, pa e tereno ta limpi wòrdu ki Agnes. Bo kas tin algu tremendo den dje. Angel ta subi ba. E shelu ta abrí, Agnes. Papia na Dios. Papia na e Tata Selestial. Yama Dios danki pa e intervenshon divino awor aki ku bo tin kuné íntimo. Dios ke bai profundo ku bo. Permiti Dios yega te nan. Bo sa ke palabra ta bisa tòg? Kaminda dos òf tres ta, einan e Spiritu di Dios ta. Nos ta hopi huntu ku bo wòrdu, Agnes, den kumi, den union i den kumi, den unidat di un Spiritu di bèrdat, anto limpi, anto puru. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Agnes Jacob. Rosendal lo sakudí unda ku bo yega ta un teritorio marká, e domen di e evangelio ku ta di Kristu Hesus. E presensia ku bo ta karga unda ku bo yega, rudianan tin ku kuminsá dobla, lenganan tin ku konfesá. Kon bon Kristu ta den bo bida! Jesus a hasi, hende un por hasié. Kòrda engrandesé Dios su nòmber, e transformashon, e milagernan ku tur lokual ke hasi. Bon ta por hasié, ta Dios hasié, Agnes. Aleluya. Bendishoná bo ta, Agnes. Sabiduria, konosementu, profundidat di e palabra skibí. Nèt un bia bo resa palabra, bo ta mira bo bida, bo ta mira bo pasado, bo ta mira tur kos ku bo konosé, bo ta mira bida di bo ser keriendo den dje. Esei ta nifiká e palabra kuminsá bira bibu den bo. Yama Dios danki pasobra bo ta kompletamente kas di Dios. Aleluya! Agnes ki bendishonamente ki ta. Ke poder di Dios ta ministrando den Rosendal. Aleluya! Danki Tata, o Dios, bendishoná bo ta Dios. Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta, Señor, o Dios. Éxito y prosperidad den tur e ser kerinan di Agnes. Aleluya. Gloria na Dios. Un dia bendishoná pa bo, un 17 di december 2025, Agnes. 2025 ta kabando ki tur kos trai nobo kuriente bon kareda, anto 2026 tur lokual ku Dios a profetisá i papia pa su pueblo i den bo bida, nos ta bai p'e huntu. Pasobra Efesionan 5 ta bisa, e ta bin glorioso pa bin p'e kurpa sin mancha, sin ploi ku ta nos. Agnes. Bendishoná bo ta pasobra bo ta tuma parti dje kurpa. Nos tur limpi anto puru. Gloria na Dios ruman un dia bendishoná pa bo aleluya. Danki Señor. Danki Tata o Dios pa Shannon Angelia. Gloria na Dios Shannon. Tremendamente ki ta e presencia di Dios ta completo. Bon ta boso, Shannon. Shannon, bon ta boso. E Spiritu di Dios a guia bo. A pesar di tur kos, pa bin huntu ku nos den viktoria, Shannon. Ya tur e Spiritu Santu. Bo ta nos ruman, anto Shannon. E pan di kada dia ku ta e presensia di Dios, esei ta prioridat pa bo. Pasobra pa duna Dios tur honor i gloria pa tur lokual ku ta di dje ku ta e dia anto e lus ka sende den bo bida. Aleluya! Señor, ministra kompleto den e beinta aki ku Shannon a na bo tur honor i gloria i bin pa su pan di kada dia huntu ku su rumannan. Den unidat di un akuerdo di orashon, ministerio mi ta bendishoná, aleluya. Rumannan, no lubida, nos tin yen ruman riba Facebook, yen ruman riba YouTube. Ke mende ku mi ta resa pa otro hende ku mi ta mira, por ta riba otro kanal e ta, amen. Dos kanal nos tin habri awor aki, live. Anto Shannon, e poder di Dios ta ministrando den bo, pasobra bo ta den victoria, paso pa bai ser di Calvario caba, e carni no por a stroba bo di bini cu nos. Bo ta den victoria. Kico por a pasa ayera? Ayera nochi awor ati, pero awor aki bo ta den victoria pasobra bo a gana e carni, bo a bini hunto cu nos den unidad. No ta facil. Yama Dios danki. Yama Dios danki, se yama Dios danki. Mi rumannan tur, ban grita den presencia di Dios. Danki Tato Dios pa bini Shannon Argelia. Danki Señor oh Dios, Shannon Argelia oh Dios. Su pida, pida di su ser querinan. Oh Dios, su trabou, su cas, Tata, su famia den Den Haag, su famia den Leiden, su famianan den Rotterdam, Rijswijk, na Kòrsou, tur huntu, famia Argila kompleto. Jan van Kampenstraat, Mundo Nobo, Jan Hotsonstraat. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, bendiciona bo ta mente aki, oh Dios. Ku bo bai su dilanti kaba. Tata bakia su dia kaba. Tata e relashon ke tin awor aki den su kas, intimo huntu ku nos, a bendiciona. Tata bo palabra, bo poder, bo gloria. Dor di dje den bida su yunan ser kerinan tur. Un sabiduria i konosementu kompletu ku brika sanger presioso ku ta e sanger di e Mesias. Aleluya! Tata, o Dios, ministrá, ministrá den mente ki kaminda manden un por yega den bida di Shannon, o Dios. E djashete di desèmber ki 2025 djarason, un poder grandi di abo, Señor, o Dios. Nada, nada di hende. Unda ku bo ta awoki? Bo por ta unda ku bo ta den bo trabou, den outo onderweg bai trabou, den bo kas, pero e presensia di Dios ta huntu ku bo. Bon ta bo so, Hesus ta ku bo, anto nos tur ta huntu ku bo. Pasobra bo nòmber ser menshoná den unidat un akuerdo dilanti trono. Sabiduria bíbliko ta. E kantera di Dios ta kaminda bo tainan. Papia na Dios. Papia ku Dios tur lokual ku Dios ke, tur lokual ku bo ke pa Dios hasi den bo bida. Bo pas den bo kurason, bo pas mental, bo pas den bida di bo yunan, amor, unidat kompleto den bo famia, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Ki tremendo bo ta e mente aki, e mente glorioso, un mente di poder. Aleluya! Shannon, un dia bendishoná pa bo. Bo kas ta kubrí ku sanger. Kiko bin riba bo, yama riba e sanger. Anto bo sa kaba, no stay. Kuida bo mes bon, amen. O Tata, danki Señor. Danki Señor, oh Dios, pa nos ruman Marisa hoy. Marisa, bo t'ei? Gloria na Dios, Señor, oh Dios. E 17 di december ki bendiciona. Djarason, meinta, den unidad di un acuerdo, Marisa, Marisa, Marisa hoy, guia door e Spiritu Santu. Hende no por stroba bo bin. Carni, e carni a ser claba na cruz, pasobra bo a gan'é. Pasobra bo ta e turmento ku nos, ku no ta fásil. Pasobra nan ta papia malu di nos, anto nan no ke bini, pero no pidi nan ta tende nos skondí. Abo no pa gana e karni, pasobra bo si sa esaki ta e unidat di abo ku Dios den bo kas. Yo no por kite, ni un pastor ta ku bo, ni un apòstel ku bo, ni un ta ku bo. Dios ta ku bo, anto nos tur ku ta spiritual, bo mester mira nos. Pero e Palabra di Dios ta siña nos si den un akuerdo e Spiritu di Dios ta ei ei. Danki Señor o Dios pa Marisa hoy den mainta aki Señor o Dios. Ku a bini huntu ku nos guiá dor bo Spiritu Santu. Tata o Dios p'e unidat di un akuerdo di orashon ku ta prioridat den su bida. Tata bo guia spiritual pa su pan di kada dia ku ta bo presensia Marisa hoy. Aleluya! Danki Señor, o Dios, bo palabra den meinta aki. Danki Tata, o Dios, huntu ku nos e ta, rumannan. Delf ta bendishoná, pan grita pa Maris hoy dilanti e trono di Dios. Tata, danki Señor, pa Maris hoy den meinta aki. Danki, o Dios, Marisa hoy, Tata, su yunan, su nietunan. Danki, Tata, o Dios, su su sinku rumannan tur na Kòrsou ku konosé bo. Danki, o Dios, ku nan rutia lo dobla, nan lenga lo konfesá ora nan mira e trabou ku bo hasi den bida di Marisia. Danki, o Dios, pa e lus ku a resplandesé riba su bida. Danki, o Dios, pa e outoridat ku bo dun'é. Danki, o Dios, pa e transformashon den su kas, den su bida. Danki, o Dios. Limpi, limpi tur kos ta pasobra e sa ku ta bo ta su bishita. Marisa. Hesus ta bo promé bishita tur mainta den bo kas. Bo kas limpi limpi, bo mente di focus riba di e trabou di Dios den bo bida, bo kurason habrí pa risibí. Bo mainta fei ayera bo a pens'é di drumi trempan pa bo lanta ku nos mainta. Dios tin trabou ta siendo tremendo den bo bida. Oh Dios, aleluya. Danki Señor. Oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pe cielo abrí den casa di Maritza awoki. Angel ta subi ba. Maritza papia na Dios. Papia na Dios pa Dios tende bo stem. Papia na Dios pa Dios sa. Grita Dios, kiko falta ainda? Kiko tin ku sosodé? Ya me danki pa tur lokual ku el a hasi, ke ta hasiendo i ku e lo bai hasi. Ya me danki, o Dios, pa bo lágrimanan ora bo ta bo so, bo tristesanan tur el a tuma, ke el a trese goso, ke el a ke el a kambia e lamentashon, e koutiverio pa baile i goso. Oh Dios, bendiciona abo Tata e mainta aki, ministrando dor di nos tur den un acuerdo den cas y den bida Marisia Hoy. Ta pe ta bendiciona, pe tambe por ricibi locual nan ke comprende ken sa di dje, bo palabra ka bira berdad y prioridad den su casa y den su bida. Danki Señor pa sabiduria y conocemento. Danki oh Dios pa e evangelio ke mester papia, e mester bisa, pero e trabou ku Dios a hasi den su kurpa ku den su bida lo ser manifestá na e pueblo Kompleto. Pasobra e relashon íntimo ku Marisia kuminsá den su kas ku abo, Dios. Tur meinta, esei ta e yabi ku ta b'é den viktoria, ta keda den viktoria. Danki, Señor. Bo palabra ta tremendo, anto bendishoná den bida di Marisa hoy den meinta aki. Marisa, Dia bendishoná pa bo. Kuandu ku nos stima bo, e rumannan tur tambe stima bo. Kuandu ku e trabou ku Dios a kuminsá ta den direkshon di final tremendo. Bo ta stral. Nos ta mester mira bo, pero spiritualmente di bo palabranan ku bo ta skirbi, nos ta mira e kresementu kompleto. Bo ta bendishoná, Marisa. Aleluya. Gloria na Dios Tata ki bendishoná nos ruman Marisa hoy ta. E mente ki. Aleluya, rumannan. E mente ta santu, santu. Aleluya. E mente ta santu, santu. Magali Miguel, aleluya. Gloria na Dios. Spiritu, e peloton di Spiritu Santu, ministerio mi ta bendishoná. Nos ta sali awor ku e Delft, nos ta bai Amsterdam. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Magali. Bendishoná bo ta, Magali. Tata, danki, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, e momento ki Magali Miguel Huntu ku nos tambe, Señor, o Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu, pasobra Magali, bo sa ku e karni ta na ser di Kalvario klabá. Si no, bo por a bini den e momentu ki bo ta viktoria den viktoria riba e karni, pasobra bo a permití Dios guiá bo pa bini huntu ku nos den unidat i un akuerdo i e santidat di meinta aki. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Macali, ten victoria pa su pan di cada dia cu ta bo presencia, Señor, oh Dios. Bo presencia, Señor. Guia di bo Spiritu Santo, Señor, oh Dios. El bina bo tur honor y gloria, pasobra e gloria ta di bo. Tata e sa cu te te porta. E sa cu den unidad tin un acuerdo y un poder. Y su dia lo ta bendiciona. Aleluya. Danki Tata ku Magali sa tur lokual ku bo hasi, ku bo ta hasiendo i ku lo bo bai hasi, ku e gloria ta di bo Dios. Anto e sa e poder ku tin den unidat huntu ku nos tur. Pasobra e peleton spiritual aki a binti den Amsterdam kaminda bo ta ei. Bo mester mira nos, Magali, pero bo sa ku nos ta ei si. Pasobra esaki ta e unidat di un akuerdo. Mesun ora, nos tur huntu. Manera e Beibel ta bisa, kaminda dos òf tres ta rinibe bo palabra spiritual, einan Dios ta. Anto nos tur ta huntu awoki na Amsterdam. Rumannan, ban menshoná nòmber di Magali Miguel den unidat dilanti e trono. Tata, Danki papi di Magali Miguel. Danki pa e famia Miguel kompleto. Danki o Dios pa su yunan, su ser kerí. Bo boluntat den su bida we. Danki o Dios e te porta ka risibí evangelio. Pa e evangelio pasa dor di dje bai komo un bon notisia pa tur e famia Miguel, tur su ser kerínan, tur ku ta rònt di dje. Den su trabou a bin pashènt haña toke speshal. O Dios, ken ku bin papia kuné lo sinti nan bendishoná. Danki, o Dios, pa e trabou ku bo a kuminsá den Magali su bida yen yen di persekushon. Pero e sabiduria ku Magali tin, e sa, ora bo ta kana ku Kristu, bo tin persekushon, bo tin prueba. Pa forma bo. Bendiciona bo ta, Magali. Apesar di tur cos, bo ta den victoria. Apesar di tur cos te ayera nochi, aworati, of antayera, pero awe mi hinta aki den unidad y e candela mi tras aki ta caminda bo ta ay. Pasobra e presencia di Dios ta caminda bo ta ay. Bo por ta den bo cas, onderweg bay trabao, den bo trabao. Pero e relashon íntimo ku bo tin awor aki, Dios ta kaminda bo ta ei. Shelu ta abrí. Papia na Dios, Magali. Papia na Dios pa Dios tende bo stèm. Papia na Dios pa Dios ministrá den kaminda bo por ainda. Den bo momentunan difísil, kaminda bo ta sinti bo swak, einan Dios ke pa bo papia. Papia esei pa Dios yega einan. Dios sa, pero ki ora bo ta sklama p'e? Ki ora bo ta bisa Dios, Awor ku si mi ke mas ta basta? E momento aki ta bo relashon íntimo ku Dios. Bo mori ku hende ta mira bo papia, mori ku nan ta tende bo papia. Abo sa bo intervenshon divino ku bo tin, ku e Tata di bo tur tata tin poder. Permiti Dios ministra den bo bida den momento aki. Aleluya Magali. Manan dobel porshon. Ban grita un bia mas pa Magali. Tata danki bo bida Magali. Aleluya. Dobel porshon pa bo Magali. Pasobra bo ta un lus ka resplandesé ke skuridat no por a komprondé. Hopi ta warda bo para firme firme pa nan rodia dobla Magali. Sabiduria i konosementu ta bin djariba. Misterio di evangelio ta bira parti di bo bida. E momento adekuá, Kristu kabes, anto ku bo rumannan tur íntimo. E ta bo gradisí Dios su danki, anto tantu kos ku bini. Ta un bida di prueba, un bida di persekushon, pero Kristu ta na e sanger. Aleluya! Bo ta bendishoná. Magali Miguel bo yu ku bo kas nan tur, Amsterdam kompletu a bendishoná. Unda ku bo yega bo ta un bendishon. Ken ku bo papia kuné ta risibí un palabra, un toke speshal, un palabra di enkurashamentu, un palabra bendishoná. Sigui bo perseverá, ruman. Kòrda ministerio ki stima bo. Nos tur sa ken bo ta kaba spiritualmente. I sigui la permití Dios keda ke trabou pasobra el a kuminsá algu, e ta bezig. Ante 2026 aki, tur lokual ke la papia nos ta bai pia Magali huntu den unidat i un akuerdo. Amen. Dios bendishoná pa bo. Gloria na Dios. Danki Señor o Dios pa Evangelist Hubert Capello. Un minta tremendo, un minta glorioso, un minta bendishoná. Hubert, tur kos ta klabá na krus. Pasobra bo bin den e presensia aki, un presensia santu, anto karni no por yega. E Spiritu di Dios a guia bo di ta huntu ku nos. Nos tur ta den un akuerdo spiritual, no ta mantené nos den. Anto nos ta huntu na iglesia. Aki ta spiritual, pasobra e palabra skibí ta spiritual. E ta bisa kaminda dos òf tres ta, e Spiritu di Dios ta. Anto e palabra skibí ta inspirashon di Spiritu Santu, ke men den spiritu ta papia. Awel awor ki den spiritu Dios ta papia, nos tur ta huntu den den nag kaminda bo ta ei. Danki Tata Dios pa guia di bo Spiritu Santu den bida di Evangelist Hubert. Danki Tata, o Dios, ke tambe a bin pa su pan di kada dia ku ta bo presensia den unidat i un akuerdo. Danki, o Dios, pa den mente ki Señor o Dios ta bo ta prioridat pasobra e sa i e konosé e promé kos di e dia ku ta abo pa su dia ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios, Señor o Dios. Hubert Capello a komprondé sa. Nos tur huntu kaminda bo ta ei. Rumannan tur, menshoná e nòmber di Hubert Capello den bo orashon. Ban dilanti e trono di Dios. Tata, danki Señor pa Hubert Capello, evangelist. Danki Tata, o Dios, pa su yunan, su nietunan, su ser kerí, su ministerio, Elohim. Bo boluntat kompletu, obedensia, tur kos, Señor, o Dios. Danki, o Dios Tata, ke sa, Señor, o Dios, e momento aki ta un momento prinsipal den su bida. Huntu nos tur mei ta trempan, kuminsando un dia, un kareda grandi, un kareda bendishoná, un kareda, o Dios, kaminda ta bo ta ministrá, o Dios. Bendishoná bo ta i bo ta mente huntu ku nos tur dilanti e trono, un trono di Dios ku ta un trono kompletu, un trono di sanashon, un trono di liberashon, un trono di poder, un trono di gloria, un trono di sabiduria, un trono di konosementu, un trono di divino. Aleluya! Dios di gloria, bo tin un poder tremendo. Tata, danki, oh Dios, bo ta ministrando awor aki den bida di Hubert. Hubert, presencia di Dios ta caminda bo ta awoy. Bo por ta sintá, bo por ta riba bo cama, bo por ta haciendo oracion, pero papia na Dios pasobra e cielo ta abrí. Dios ke tende bo stem, Hubert. Permiti Dios ministra caminda man den no por yega. Permiti Dios papia den bo bida, Hubert. Dios ke tende. Dios ta, Dios ke tende sali for bo boka. Danki Tata, o Dios, bo poder ta tremendo. Danki, o Dios, bo poder ta glorioso. Danki, o Dios, pa sabiduria. Danki pa profundidat di bo palabra ku se revelá den pidi huber den mi hende. Danki, o Dios, e outoridat ku bo dun'é. Danki pa santidat na e momento aki. Danki, o Dios, Hubert, bo ta tuma parti di e kurpa. Bo ta e kurpa, e kurpa glorioso, sin mancha, sin ploi. Sigui bo perseverá, Hubert. Sigui bo keda den e presensia di Dios. Sigui bo laga Dios mira bo, pasobra Dios ke tende di bo boka. Danki, o Dios. P'e caminata di dje tur dia ta glorioso. Danki, o Dios, e ta cubrí bou di e sanger. Danki, o Dios, unda ke yega e ta un bendicion. Unda ke yega e mester papia, nan ta mira Cristo cu ta biba den dje. Aleluya! Aleluya, Señor, o Dios. Ki bendiciona Hubert Capello ta den mente aki, Señor, o Dios. Ki bendiciona su ministerio ta Elohim. Danki, Tata, bo ta siña perseverá. Danki, Señor, o Dios, bo ta duna mas sabiduria i konosementu, outoridat, o Dios, un bista kompleto i tende mas skèrpi di bo. Pekando riba e kaminda korekto di e yamada. Tata, manera bo ta bisa, Tur arma formá kontra dje lo no prosperá, lo bai tera seku. Anto bo gloria lo ser engrandesé den su bida, pasobra e ta na bo tur honor tur mainta, ku ta bira Dios Alfa i Omega. Lokual ku bo kuminsá bo ta hasiendo i ku bo hasi kaba, lo ta bendishoná esunnan ku bo ta bai hasi. Ku 2026 aki, un kareda bon kuri, Hubert, 2025 trae lomba, anto 2026 ta manera bisa Job den kapítulo 24 versíkulo 10. Dor di orashon asi, pa tur bo por remoinan, bo ser kende, bo amigunan. Den ki situashon ku bo ta ta, dòbel porshon ta bin den 2026 aki, Hubert. Tene duru. Bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios pa Lisbeth. Lisbeth, bo t'ei? Gloria na Dios, Tata danki Señor, oh Dios, pa bida di Lisbeth. Lisbeth, bo ta biniendo tur mento ku nos. Ta un presensia di Dios, un presensia puru, limpi. Un ta fásil pa bini. Yama Dios danki. Yama Dios danki pa ta huntu ku nos, tuma parti dje kurpa. Gloria na Dios, Tata Santu, danki, o Dios, ku bo Spiritu Santu ku ta guiando Lisbeth tur meinta, Señor, pa bini den bo presensia huntu ku nos. Nos tur den un akuerdo di unidat. Danki, Tata, o Dios, pa Lisbeth, o Dios, sa ku ta e pan di kada dia ta bo presensia. Lisbeth, bo t'ei? Aleluya! Danki, o Dios. Tur di lo dobla, tur lenga lo konfesá lokual ku nan lo mira. E benefisio ku Lisbeth lo tin di ta turmintu ku nos, pasobra Tata bo bai su dilanti kaba dor di e poder ku ta manifestá den unidat i un akuerdo. Gloria na Dios, Señor. Ministrá na e mointa aki. E mointa aki, o Dios, Lisbeth a bini ku nos tur. Anto laga nos menshon'é su nòmber dilanti e trono. Tata, danki, o Dios, pa bida Lisbeth. Danki pa su yunan, su famianan na Rincon, na Kòrsou, na Hulanda kompleto. Danki, Señor, o Dios, pa den su kas. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa e sanger ku ta kumpri su kas, kumpri su bida i bida tur ser kerinan, o Dios. Tur yugo desigual tin ku bai laga nan kurpa, nan kas ku nan bida. Tata ministrá den mente ki ta un mente di poder, un mente glorioso. Un mente, o Dios, ku bo a sende un kandela, Señor, o Dios. O Tata, den nos, den nos idioma i Lisbeth ta komprendé sa. Orashon tin poder, Tata. Danki, Señor, o Dios, ku e mainta ki den su kas pa trese un pas i tur doló, tur kos tin ku bai. Bendishoná bo ta, Lisbeth, e mainta ki ta ta un pas ku bo risibí den su kas, Lisbeth. E palabra di Dios ka bira prioridat den abo ku bo ruman nan tur. Aleluya! Gloria na Dios, Señor! Ta kaminda ta awor aki. Ta den su momento debelan kuné. Tata, e por ta ken ke ke, e por ta kiko ke a hasi, pero den e momento ki, Señor o Dios, e ta huntu ku nos. Nos ku ta pará ku bo, Señor o Dios, nos ku ta un kurpo formá i nos ta hal'é mas serka huntu ku nos na bo presensia. Nos ta hal'é kaminda bo ta ministrá. Nos ta hal'é huntu ku nos, Señor o Dios, pa bo papia dor di nos den su kas i den bida su yunan, i tur doló ku ta bin riba dje tin bai den e nòmber di Kristu Hesus bai tera seku. Pa Lisbeth tin su pas i su trankilidat den su bida i den su kas, den bida su yunan. Danki, o Dios, p'e armonia ku bo a krese. Danki, o Dios, ku nos ta pará ku nos tur rumannan. Danki, o Dios, e evangelio ta di bo. Anto tur di ministrá den nos, e ta bira e bon notisia. Unda ke yega, unda ku nos yega, nan tin ku mira e bon notisia ku tin Kristu ku ta biba den nos. Bendishonado nos orashonnan asi, limpen tu puru, Lisbeth. Bo kas ta purifiká. Bo ta kadando den un sombra. Permiti Dios papia den bo bida den mente aki. Lisbeth, awor aki kaminda bo ta, bo por ta unda ku bo ta, den bo kas, riba bo kama, onderweg na bo trabou, pero bo ta tendendo Dios ta papia, anto nos tur ta huntu. Riba portada di Facebook, hopi ruman, YouTube tambe. Amen. Papia, bisa Dios lokual ku bo ke pa Dios hasi den bo bida. Bijbel ta bisa, kaminda tin dos òf tres den union bou di e palabra di Dios, einan e Spiritu di Dios ta. Anto e Spiritu di Dios ta koko bo ta mira, pero limpi ku puro ku nos tur ta turmenta huntu, e ta kaminda bo ta ei. Papia ku Dios pa bo mira kambio den lokualnan ku bo ke. Aleluya! Gloria na Dios! Señor, bendishoná ta Lisbeth. Un djeshete di december, djarason, bendishoná pa bo ruman. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor, nos ta bin ku Steven. Nos ta bai te Heerlen. Deka Steven, bo t'ei? Aleluya! Gloria na Dios! Steven Ansano, America, aleluya! Gloria na Dios, Tata Santu, danki Señor. Randolph, tremendo bo ta. Ruman Randolph, tremendo bo ta. YouTube ta tremendo. Aleluya. Gloria na nos Facebook tambe. Tata, danki o Dios pa Steven Ansano. Danki Señor, oh Dios. Steven, bo mesa nada nada carnal, puro puro limpi den spiritu guia. Bendiciona bo ta Steven Ansano e meinta aki, e meinta glorioso aki, un meinta di poder guia dor e Spiritu Santo Steven Ansano America abi hunto cu nos Señor oh Dios. Pa engrandesé bo nòmber, da bo tur onor i gloria, pasobra bo ta Dios di poder, bo ta Dios di gloria, i lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Tata Santu, e meinta aki, ministrá i manifestá, o Dios, bo gloria, o Dios. Si bo ta bin pa spandi kada dia ku ta bo presensia, o Dios, kaminda ta bo ta papia. Danki pa e kurason abrí ku bo dun'é. I Steven sa, huntu ku tur su rumannan, ministerio mi ta bendishoná tur meinta spiritual. Nos tur ta na Roosendaal awor aki, no nos tur na Heerlen. Kaminda bo ta, Steven, spiritual. Ban grita na Dios, rumannan, Tata, danki, o Dios, pa bini Steven Ansano, Amerika. Tur ruman ansano, tur ruman Amerika, danki pa nan. Danki pa Steven su yunan, danki pa su kasá, danki pa e bida matrimonal, matrimonial, aleluya. Danki, o Dios, e boluntat di abo den su bida awe kompleto. Danki, o Dios, e djarason ki Jese di dezembro, Steven. Dios ke bai mas profundo ku bo. Dios sa bo kurason. Dios sa ku bo a entrega total. Pero Dios ke bai mas profundo ku bo. Permiti Dios den momento ki, Steven, ministra den bo bida. Bai den orashon profundo. Bo kasa awor, huntu ku bo ta awor ki ta santifiká. Huntu ku bo ta awor ki Dios ta warda tende bo papia. Papia na Dios, Steven. Angel ta subi ba. E shelu ta bri, Steven. Aleluya, gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios, pa bini Steven den mente aki. Danki Tata, oh Dios, profundidad di bo palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, oh Dios, pa e misterio di evangelio. Danki, oh Dios, e pastor di kas ke ta, ku tur di dje sanger ku a ser deramá lo purifiká su kas kompleto. Aleluya! Ho Steven, bendishoná bo ta e mente ku e Palabra di Dios ku a bira prioridat kasi hopi kos den bo bida, ku a transformá bo kompleto, Steven. E e teritorio kaminda bo ta biba ta marká kaba, pasobra bo ta un domein di Kristu Hesus. Unda ku bo yega, bo mester papia, pero e Kristu ku ta biba den bo ta papia. Rudianan lo kuminsá dobla, lenganan lo kuminsá konfesá. Pasobra tur ke ta manera bo, tur lo bin puntra bo, Kiko bo a hasi? Ke a pasa? No lubida di menshoná Kristu su nòmber. No lubida di menshoná transformashon ta bin di dje. Gloria na Dios, e lus ku ta resplandesé riba bo, ruman. Bo yunan ku bo nietonan, bo ser kerinan, tur bo kasá lo tin éksito i prosperidat den tur lokual ku bo hasi, pasobra bo tambe ta perseverá tur mente ku nos. Ante 2026 seki Steven bo sa kaba. Nos ta bai be double porshon ku Dios tin Steven. Ministra o Dios. Danki Tata o Dios. Aleluya pa sosten di otro. Ministerio mi ta bendishona aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná nos ta ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Bo ta bendishoná. Kubrí ku sangre di Cristo. Ten e sombra, Steven. Mil por kai na bo banda links. 10,000 na bo banda rechts. Serka bo nada no por yega. Bo sa dikon? Pasobra Cristo di, Mi mester bai. Bin biba den bo, pa bo tin e mes outoridat i hasi mesun kono ku mi hasi. Anto e Kristu ku tin biba den bo ta buta bo kanda riba kolebra ku skarpion, anto ta manda bo mira tur e yugunan di su alto, siña bo grita n'e sanger. Aleluya! Bendishoná bo ta, ruman. Gloria na Dios! Aleluya! Un siman, un dia nobo nobo, ban p'e, aleluya! Wo, esta bon! Ban p'e saka bo. Aleluya! Gloria na Dios! Nos ta bai yega na nos partenan di final dje mainta aki, ruman. Tabata tremendo anto bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! E mainta aki tabata un mainta glorioso, bendishoná. E palabra di Dios a ministrá den kada un kas. 100% nos ta amo papiamentu. Señor, aleluya, grita aleluya den bo cas, aleluya, gloria na Dios, si Señor, ban grita aleluya, corda subscribi rumannan, corda subscribi, ministerio mi ta bendiciona, aleluya, caba en subscribi ruman, aleluya, di Señor, aleluya. Oh, oh, Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Grita na Dios. Luis Wolf. Santo, santo bo ta, Luis. Grita aleluya den bo cas. Eh, eh. Bendiciona. Ministerio mi ta bendiciona. Pasando tur forte robes abao. Danki, Señor. Aleluya. Sub subscribí subscribí rumannan. Aleluya danki na Dios su mainta tremendo bendiciona. Aleluya yes si Señor. Danki Tata. Danki Señor. Aleluya. Subscribí rumana. Canta aleluya. Mi rumana asina ki ministerio mi ta bendiciona. Aleluya. Ta yega na e momentonan, oh Dios, Tata, danki Señor. Danki, oh Dios, p'e dia djawe, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, ku tabata ta un dia tremendo, tabata un dia bendishoná, tabata un dia, Señor, oh Dios, ku taba forma, oh Dios, Tata, un momento santu. Danki pa kada un di nos ku a risibí orashon den mente aki. Danki kada un ku nos ku a para firme huntu den un akuerdo den mente aki. Danki, oh Dios, ku tabata Dios Todopoderoso. Aleluya! Bendiciona e dia djawe ta, aleluya, gloria na Dios, si Señor. Danki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Bendishoná bo ta, Señor. Bo poder ta tremendo, Dios. Aleluya. Danki pa tur nos rumannan. Aleluya. Hopi. Marisa hoy bo ta bendishoná. Mariska Abraham bo ta bendishoná. Steven na San America bendishoná bo ta. Magali Miguel bendishoná bo ta. Mirna Brown bendishoná bo ta. Poppy Pascal bendishoná bo ta. Angie Guy Bendishoná bo ta, o Dios, Agnes Jacob, bendishoná bo ta, Meaira de Castro, bendishoná bo ta, aleluya! O Tata, o Dios, Sharesia Chinga, bendishoná, Kenneth Mackay, Randolph Senche, Luis Wout, aleluya, bendishoná, tantu ruman, nos tur, bendishoná, tin mas, hopi mas tin, ta komentá si bisa tur, Hubert Capello, Bendishoná bo ta, aleluya. Luti, Luti Eister, bendishoná bo tambe ta, aleluya. Tur Lucinda Ercisia, bendishoná bo tambe ta, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Imelda Sofia, Giovanni, bo t'ei, bendishoná bo ta, aleluya, aleluya. Gloria na Dios, si Señor, aleluya. Yes! Aleluya na Dios, rumannan, kita aleluya. Oh Santo! Yes! Gloria na Dios! Oh Santo! Sí, Señor! Gloria na Dios! Gloria! Aleluya! Melda, bendiciona Giovanni! Aleluya! Corsou completo, Sharitza Jenga! Gloria na Dios! Magali, bo tin! Aleluya! Imelda, Giovanni, Rendol, Luis Wout! Aleluya! Oh, Rusmila Pers, Rusmila Pers, Rusmila Medana, aleluya! Isalia Wanga, bo tin! Aleluya! Gloria na Dios! Asina ki nos e tereno ki ta bendiciona, ruman. E tereno ta bendiciona. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! Aleluya! Bendiciona asina ki ruman nos tur hunto. Aleluya! Gloria na Dios! Marisa hoy bendiciona nos tur, oh Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor. Tiene que ir, hermano, aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Y Señor. Gloria a Dios. No esté, no esté, hermano, tour. Tremendo. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Van cantan a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Mira con dushi ta. Nos tur como rumano den un acuerdo. Bendiciona. Aleluya. Yes. Oh, para bon, buki di Juan 5, versículo 16 ta bisa, Boso no a scoge ami, ma ami a scoge boso, pa nombra boso, pa boso bai duna fruta, i ku boso frutanan lo keda, i pa tur loke boso pidi, e Tata den mi nomber lo e duna boso. Aleluya! Gloria na Dios! Era boso to tende, aleluya, ministra. Danki Tata, oh Dios. Canal Rumannan corda subscribe. Corda subscribe, corda bisa bo ser kerinan. Bin mainta pa nan ricibi oracion pa nan cas, unidad den nan cas, unidad den tur caminda. Den tur situacion, caminda di division, laga nan bin pa nan ricibi nan oracion. Pasobra esaki ta un ministerio cu Dios a bota pa nos ora, ora y forma e relacion intimo den tur cas. Aleluya! Den tur cas, relacion intimo cu Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Ministra Dios! Tremendo Dios ta, rumannan! Aleluya! Na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Permiti Dios ministrar, ruman. Ey, Dios kita tremendo. Aleluya. Yes. Sí, Señor. Gloria a Dios. Danki, Tata. Pa ministra tremendo den Mr. Ricky Zaira. Bendiciona bo ta. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Danki, Señor. Tremendo bo ta Dios. Tremendo aki. Aleluya. Yes. Canta aleluya. Aleluya. Yes. El Señor. Danki, Tata. Aleluya. Oh Dios. Danki, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Aleluya. Hermana, ale, ahí está tremendo etapa, sombra. E palabra di Dios ka ministra awe. Aleluya. Gloria na Dios. Ampero, rumannan. Gloria na Dios. Mano, nos riba YouTube, ku bo bote riba YouTube ku Facebook Live, mi seri mi ta bendiciona ku bo bote riba bo television, tremendo esta zona, limpi limpi. Aleluya. Bo ta disfruta di e oracion di meinta anto e adoracion. Aleluya. Bo tin YouTube, Facebook riba bo televishon? Bo te riba bo televishon p'e zona den bo kas. Aleluya! Despues un orashon tremendo den bo kas. Despues hopi kos tremendo ta sosodé mente aki den bo kas. Bo nomber menshoná den presensia di Dios. Aleluya! Laga Dios kambia tur kos den bo kas. Sí, Señor. Sí, Señor, oh Dios. Aleluya. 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 Di Señor. Danki Tata. Aleluya. Yes. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Asina ku chega na final di nos programa awe ruman. Anto ministerio mi ta bendishoná. Ta bai yama danki p'e beinta ki rumannan tur. Aleluya. Poder di Dios ta tremendo. Aleluya. Kòrda subskribí rumannan. No lupita. Aleluya. Sí Señor. Danki Tata. Aleluya. Danki Tata. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Danki Tata, Dios. Tremendo Dios ta, rumana. Aleluya. Danki Señor. Aleluya, rumannan, asina ki ministerio mi ta bendishoná ta yega den e final, anto nos ta bisa te mañan ku Dios ke. Aleluya, gloria na Dios.